Krista din channa November ni som pariat man mo sun lovin thunu don lovin engma intitur anilo tirkaute bung som pakwa chang som thum paruk Krista chu in thil ti zongjonga tarlan ni sela mi zongjongin Isua Krista le ka thon nung ini ti mute se mi ito apiang te thinlung chu inunin ne zel te se midang te hne na thutak I tom takalan tir turin kan beine plutuka midang te hne na an thu soidana po hian biakin rok ang main an langa an soisel na awangin rilrunuam lovin an siama kan thinlung te hi Isua mangai na in timin twa se kan du'a chu pathian thil tum ani bok thutak hi hlimpui om le pom na om zong bera soi ani lo chuan mitam taktan apom om lowang thutak chu diklo na kal zonga kan puan lain mi te ngai thei lo zong ni lo tur thei ang bera soi chwa ani thin ro se sabat bo chelo tur kan ni reng lain intilal thu nei na chuan min nor lui dan azong thunga keima ni mai ni lo Krista fin na zara kan fing theyang Christianun tluang hetle ngai na thei chu thutak fak moi na thil ti thei tak ani keima ni ta na poitur engma kan soi lo tur ani ma se chu atok lo theya thu soya kan tong chwa pong porlu tuka thil kan ti hian pathian poi kan soya setanatan rem chana kan siam sak awangin rong takin kan che ti na ani man mo sun lo le thil ti thut lovin Isua ti dan zira atharau chet puin Isua a om dan angin thutak chu kan soi tur ani pathian omna mun kalsana setana mun lam pan lo turin mitin te kan phim khur tlang theu turani hun kalta siam thatu tam takte po khan chu tiangin an lo ti ve a luthara po khan alo buai pha ve hle ani mi phili chin te hian an mun an chwa sana pathianin atir lo chungin mani ril chu khlek anga che in tul hlei lova man mo in poyan khoi fo Krista chu tlan khalin diabola thinrim na an chau chuaka hun lo taka le thanem ngai na diklo nen an tangkai thein tur kong an kha tlata chuti ni lo se chuan how tu pa tan thil ro pui takte an ti thei tur mi then khat an man mo lutuk na awanga che cheta pathian na mel mapa kuta hlan ta zo kan oma mi phubalak na kong zong an om anga chung chukal swal te ni in ami thiang hlim te mangin Krista chu an man tir mayang mi zong in film khur dan an zir anga ya chuti lain ti dan hlui vuan tlat mi ni na hian hlo om tho boka mel mapa chu mun ken mai ol tak ani kan u naw pa le u naw nu te chu pathian choi moi ani nan hetiang konga hian an film khur hle turani sipai pol ni te chu in anglo le asangin an ding tur ani a chu danglam na chuan thu tak lama mitam tak te chu minin pathian thu pek zom tu te lama an lo pakai pha don ani